en direct. Pendant ma fait sport comme ça, heureusement pour moi, côté moyen pas tomber. Mais un gros tremblement de terre qui peut passer au Kaila. Pour que tu te calmes, pour ça, c'est équivalent le 12 janvier. Merci bon Dieu que ça va tomber. Wouh! Moi, ça me fait, je courir, mal campé devant un qui est écrasé, parce que moi, je ne vais pas écraser, il bat toujours. Mais, bah, il y a du. Donc, moi-même, moi, bien, même bon, on a rien.